Bore cyffroes iawn yma yng Nghlwb Pêl-droed Dinas Bangor, lle da ni wedi trefnu cystadleuaeth PlayStation o'r enw Gemau Ewrop. Mae'r stafell yma wag ar hyn o bryd, ond mewn chydig funudau fyna 72 o blant o dros 20 o ysgolion gwahanol yma yn llenwi'r ystafell. Mae bob un ysgol wedi cael gwlad gwahanol, a mae crysa ar y byrddau yn dangos pwy sy'n cynrychioli pa wlad. Da wedi gosod 6 PlayStation gwahanol o gwmpas yr ystafell, ac yn ystod y dydd, bydd pawb yn chwarae yn erbyn ei gilydd i weld pwy fydd yn fuddigol a pwy yn gymryd gwpan yna adref nhw ar ddiwedd y diwrnod. Fe gyrhaeddodd y plant i gyd ar amser, ac ar ôl cael cyfle i newid i grysa tu ei gwlad, ac ar ôl cael golwg ar drefn y diwrnod, fydd yn ati eistedd lawr a cychwyn ar y gemau. Yn grŵp 1, roedd Ffrainc, Albania, Swistir a Rwmania yn erbyn ei gilydd. Oedd hi'n gêm gyntaf hawdd iawn i Ffrainc. Bach o'n hwyr o fanna. Yes! Ti'n mynd gael dy stwpio fanna? Come on, just go for it. Ydych chi'n easy am hwnna? Oedd o way off sac. A chi ysgwyd da iawn chi ege. Da iawn. Oedd ni fod i gyrraedd. Reit, sbith yn ôl de, reit o gem. Oce, chi di'r gem gyntaf i orffan heddiw. Be oedd y sgor? 4 gol i ddim. Da chi wedi bod yn ymarfer do? Ne, dyn nhw ddim wedi ymarfer. Pwy'n sgorio'r golau i chi ta? Chdi'n sgorio'r 4 yn nhw? So, da chi'n meddwl bod gennych chi jans da gennych chi dîm da fo Ffrainc? Da chi'n meddwl bod gennych chi gyfle da ar gyfer y gystadleuaeth yma? Dibynnu pwy da ni'n erbyn. Dibynnu pwy da chi'n erbyn. Sa rhywun da chi ddim eisiau chwarae? Ni, Sbaen. Sbaen. Ti'n meddwl bod Sbaen o'n tîm da? Dwi'n meddwl bod Sbaen wedi cyrraedd 4 gol i ddim, de? Felly dwi'n meddwl gennych chi gyfle da iawn. Almaen. Pob lwc chi ge? Diolch. Ath pethau'n well a gwell iddyn nhw. I Swistir drechu Rwmania, roedd dal o beth bach i Rwmania wenu amdano fo. O ti fod i sgolio fama? Ffiw. Efo fi yma, mae tîm Ffrainc. Wan Ffrainc, da chi wedi cael bora da iawn, hyd yn hyn. Be di'r canlyniadau'r tair gêm da chi wedi cael? Yn y gêm gyntaf, 4 gol i ddim. Ac yn y gêm ail, 3 gol i ddim. Ac yn y gêm trydydd, 2-1. 2-1. So, Da ni'n meddwl bod ni'n gyntaf yn grŵp efo bwyd. Tîm arall sydd wedi colli dim 1 o'i tair gêm gyntaf, Swistir. Sut da chi'n meddwl, da chi'n meddwl bod chi drwad? Da chi'n meddwl bod chi drwad? Dwi'n meddwl bod chi drwad fyd. A pwy da chi'n obeithio chwarae yn erbyn nesaf? Portugal. Dwi'n licio chwarae yn erbyn Portugal? Na, dwi'n siŵr. Ti'n eisiau chwarae Portugal? Ond Ffrainc sydd yn eistedd ar frig y tabl gan bod ei gwahaniaeth goliau yn uwch. Rwmania wedyn yn eistedd yn y drydydd safle gyda 3 pwynt ac yn gorfod disgwyl i weld os ydynt wedi gwneud yn ddigon da i fynd drwad fel rhai o'r collwyr gorau. Ac Albania yn anffodus sydd yn mynd adra. Roedd grŵp 2 yn gweld Slovacia, Rwsia, Lloegr a Chymru yn mynd ben-ben ei gilydd. Ac yn anffodus iawn i Gymru, Slovacia a ddechreuodd gryfaf. Yes! Ond, gawn ni glwad wan, sut oedd Cymru'n erbyn Lloegr? Efo fi yma wan, mae un aelod o Lloegr un o Cymru sy'n newid chwarae erbyn ei gilydd. Oes, sut dath i? Oedd o'n gem galad. Gem galad. Beth y sgor? 0-0. 0-0, dim i ddim oedd, ie? Oedd o'n lot o chances yn eito, oedd hi'n gem agos yn ganol cae. Gem agos. Gem agos, oedd? Oedd pawb yn hefo bel ar unwaith, wedyn mae un di gael fynd, mae un di fynd i fo, a mae o di fynd i fo, a mae di just mynd nôl ymlaen. Oedd lot o chances agos? Oedd. Oedd, di agos hefyd. Goalkeepers da, defence da gynnwch chi, ie? Wel, sut ydych chi'n gwneud yn y gem eraill? Oedd ni di curo ag os da ni curo hwn, da ni di fynd drwad. Os ydych chi'n curo nesaf, ydych chi'n mynd drwad? Dim eto, da ni'n mynd gael 0 ar gem arall, ond da ni'n fynd i trio. Felly dim goliau yn y gem yna, ond o sgorio ddim yn broblem i Loegr yn ei gem nesaf yn erbyn Slovacia. Slovacia? Sut dath i heddiw? Da, dwi'n meddwl. Da, ydych chi'n amser da? Wan, da chi'n mynd yn ôl i'r ysgol promat, ydych chi'n aros i ôl gweddill y twrnament? Da ni'n mynd i nôl i'r ysgol. Mynd yn ôl i'r ysgol.
Be da chi'n meddwl chi'n gorau wneud yn yr ysgol? Gwaith anodd. Gwaith anodd. Lloegr felly yn eistedd ar dop y tabl efo 7 pwynt a Rwsia'n ail efo 4. Slofacia fydd yn disgwyl i glywed os y byddent drwad fel un o'r collwyr gorau, a Chymru yn drist iawn sydd ar y ffordd adre. Yn grŵp 3, cael weld Gwlad Pwyl, yr Almaen, Gogledd Iwerddon ac Wcrain. Fel y medrwn weld efo yma, roedd y gêm cyntaf yn ebyn Gogledd Iwerddon a Gwlad Pwyl yn un ddistaw. Ond, fedra i ddim deud rhywun peth am yr Almaen yn ebyn Wcrain. Dim jyst bod chi'n ei ennill, ond o faint da chi'n ei ennill? 12 gol i ddim, do. So, pwy di'r mastermind tu ôl i hyn? A so un o'ch chi well na gilydd o di'r ddau un o'ch chi dda o'ch gilydd? Da ni. Da chi wedi bod yn sbio ni gweld chwan yn gwylio'r tîm eraill sy'n eich grŵp chi? O, sa un sy'n dod yn bach yn mwy o challenge sy'n chi ddechrau mewn? Northern Ireland. Gogledd Iwerddon yndi? Pero beth sy'n ei nhw'n bach, neu, beth sy'n eich chi poeni yn bach? Maen nhw'n edrych yn dda, mae'r sgiliau nhw'n tactics nhw pethau edrych yn rili dda. Ti'n meddwl hwnna fi'r gêm fwyaf grŵp, ti, ie? Wel, pob lwc, cariwch chi mlaen, beth ydych chi'n neud? Felly dyma oedd gêm fawr y grŵp. Gogledd Iwerddon yn erbyn yr Almaen. Ac ar ôl dechrau agos iawn, hon oedd y gol. Ath Almaen ymlaen i guro'r gêm. Yes! Yr Almaen felly yn eistedd ar frig y tabl oherwydd y sgôr anferthol na yn ei gêm gyntaf. Ond Gogledd Iwerddon yn amlwg yn dangos safon dda. Gwlad Pwyl wedyn yn edrych yn gadarn iawn i fynd drwad fel yna'r collwyr gorau gyda 4 pwynt, ac Wcrain efo un o'r gwahaniaethau goliau gweithaf ar y diwrnod yn mynd adra. Yn grŵp 4, cael weld Croatia, Twrci, Sbaen a'r Weriniaeth Czech yn brwydro yn erbyn ei gilydd. Croatia a Twrci oedd un o'r gemau mwyaf diddorol a gafon yn y twrnament. Am nifer o resymau gwahanol, ond Croatia nath orffen y gêm yn fuddigol. Reit, Croatia, nath chi giro, beth o sgôr? 4-2. Ond nath chi lawr i 9-1. Do. Beth ddigwyddodd hwnna? Dwi'm yn gwybod, ond yn dod rhy agos, so ni'n gorau trio gael ei allan. Panicio a cicio. da ni, ie. Wel, mae panicio weld yn gweithio chi, nath chi giro 4-2, ond pob lwc i chi gweddill y twrnament? Diolch. Ond mi wellodd pethau Twrci. Twrci, draw ta fi. Da chi, newid gan buddigolaeth, beth sgor? 2-2 i ni. 2-2, yn erbyn po da chi? Sbaen. Sbaen. Cyn cychwyn, Sbaen oedd un o tîm ar gorau ar bapur yma. Be nathoch chi giro nhw? Just cymryd lot o shots. Yn amlwg, esticio Twrci efo'i tactegau. Mi wnaethon nhw giro'i gêm nesaf hefyd. O 10 gol i ddim. Gynna ni broblem. Be sy'n bod? Ti'n eisiau chwarae? Na. Pa ddim? Achos dwi ddim ar rili da yn Na, doedd hi ddim yn edrych yn dda i Sbaen, ond fel mae'r tabl yn ddangos, roedd ganddyn nhw dal gyfle i fynd drwad fel y collwyr gorau. Croatia wnaeth orffen ar y brig wrth ennill bob un gêm a Twrci yn gorffen yn gryf iawn yn yr ail safle. Gweriniaeth Czech wedyn yn anffodus iawn yn mynd adra heb allu cael yr 1 pwynt yn y diwrnod. Wel, o'na enwa mawr iawn yn grŵp 5 efo'r Eidal, Gwlad Belg, Sweden a Gweriniaeth Iwerddon yn erbyn ei gilydd. Sweden yn erbyn Iwerddon oedd y gêm gynta. Ath yr gêm yn dda ac nath ni curo Iwerddon 3-0. Gêm llawer agosach rhwng Iwerddon a'r Eidal, tan y 10 munud olaf. Sut ydych chi'n gwneud yn y gystadleuaeth i gyd efo'i gilydd ydyn hyn? Dwi'n meddwl bod ni wedi gwneud yn da.
Do, hwnna di'r unig un, ydych chi wedi giro, ti wedi giro arall? Dwi'n meddwl, da ni wedi cyrra nhw i gyd. Yr unig gyd? Briliant, os da chi wedi, ffantastig. Gwirionedd Iwerddon, sut mae wedi mynd i chi? Dim yn dda, dim yn dda. Be ydych chi wedi gwneud? Ennill. Ydych chi'n mynd i ennill dim un? Ydych chi'n gem gyfartal? Do, yr Eidal wedi curo nhw i gyd, ac yn eistedd ar dop y gyngrair efo 9 pwynt. Gwlad Belg wedyn efo 6 pwynt, Sweden yn gorfod disgwyl i weld beth i ei ffawd, a Gweriniaeth Iwerddon yn gorfod troi am adra. Ein grŵp olaf oedd grŵp 6, lle oedd Portugal, Hwngari, Gwlad yr Iâ ac Awstria yn herio ei gilydd. Yn ei gem gyntaf erbyn Awstria, roedd yn ddiffyn Hwngari'n amlwg heb ddeffro'n iawn ar y diwrnod. Roedd y gem yna wedi gwneud ambell un o Awstria yn hyderus iawn. So, ydych chi'n meddwl bod chi jam start achos ydych chi wedi curo hwnna'n eitha cyfforddus? Dibynnu pwy da'n erbyn nesaf. Ydych chi'n erbyn? So rhywun ydych chi ddim eisiau chwarae? Na, dim rili. Ti'n eitha confident? Roedd Portugal yn dîm a ddechreuodd yn gryf. Ac aeth yn gryfach. Ac aeth yn gryfach eto. Felly, Portugal yn rhedeg i ffwrdd efo hi wrth ennill bob un gêm yn y grŵp a ennill nhw'n hawdd. Awstria yn gorffen ein gryf yn ail, Hwngari fydd yn disgwyl i'w bod ei ffawd, a Gwlad yr Iâ sy'n teithio adra. Rwan o'na amball i gêm blasus iawn yn yr 16 ola, yn cynnwys Sbaen yn erbyn Lloegr, Ffrainc yn erbyn Gwlad Pwyl a Portugal Gwlad Belg. Y gêm gyntaf o'r ffenodd oedd Rwsia yn erbyn Awstria, efo Awstria yn sgorio unig gol y gêm. Rhaid yn sgorio hon. Un o'r gemau mwy exciting y diwrnod yn gorffan ar Giger Ysmotyn. Croatia yn ennill o 2-0, dwi'n meddwl. Ydych chi newydd fynd drwad i'r rownd chwarteri. Sa rhywun, ydych chi eisiau chwarae neu ddim eisiau chwarae yn y rownd nesaf? Da ni'n eisiau chwarae Portugal. Portugal, ti'n meddwl? Maen nhw'n dod ar Almaen. Dwi'n meddwl hwnna'n ddiddorol, mae Portugal hefyd yn dod o pen y bryn, dydy? So hwnna'n gem ddiddorol, ti'n eisiau chwarae'r Almaen? Da ddim. Mae yna pobl reis dda nath nhw ennill 12 dim. Do, fi'n eithaf nhw reit ar dechrau'r gystadleuaeth, ti'n iawn. Ydy hwnna'n amharu chdi chwarae gwbl? Mae gen ti fath ar glaw, diolch yn amharu gwbl? Na. Alla mae'n helpu'n bach, fatha Jamie Vardy. Ie. Iawn, chwarae fel mae'n debyg ar glaw, dydy. O reit, ond pob lwc i chi gael ei weld ar ôl y gemau mor ffan, pwy ydych chi'n gael yn y chwarteli ola? Pob lwc. Diolch. Rwan, dyna neb i weld, fel bod nhw eisiau chwarae yn erbyn yr Almaen. Ella bod gynddyn nhw bwynt. Shots! Shots! Yes! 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 Please! Reit, Lloegr, be ddigwyddodd yn y rownd 16 ola? Oedd ni wedi cochi 3-0. Be sgwr? 3-0 i Sbaen. I Sbaen. O Sbaen yn dim da? Dipyn bach. Ond nhw'n ffawlio lot. Mae yna dipyn o dim yn neud hynny, dwi'n gweld bod nhw'n tacteg yn lot yno. Ydych chi'n neud hynny, nagach? Na. Wedi gael 4 cerdyn coch. Gathen nhw 4 cerdyn coch. Man bach. Ar y bwrdd yma, yn agos i bwrdd A, Gogledd Iwerddon yn erbyn Croatia. Ar bwrdd B, mae Sbaen yn erbyn Gwlad Belg. Ar bwrdd D yn wreiddiol yma, mae yr Almaen yn erbyn yr Eidal. Ac ar y cyfrifiadur pen draw, mae Ffrainc yn erbyn Awstria. Yr Almaen oedd dal yn edrach fel un o'r ffefrynnau, hyd yn oed yn yr rowndau'r chwarteri. Oedden nhw mor hapus, oedd hyd yn oed y cadeiriau'n disgyn i ddathlu.
Yes, si dweud o. Yes, Elin. Ar y cyfriadau yma fy wan, mae gennym ni Ffrainc yn erbyn Awstria. Dau, mae rhai pobl yn dweud na chi di dau o ffefrynnau ni. Ella'r ddau tîm gorau yn y gystadleuaeth. A da chi'n gweld, da chi'n gilydd yn y chwarteri. Be da chi fel? Na ddech chi'n chwrdd Awstria? Sut da chi'n fel, mae hon yn mynd i fynd? Tîm yn ton dy dda. Be fi'n sgor, ti'n fel? Sut darogan sgor? 3-1. 2-0, 3-1, ti'n fel? Yn anffodus, tydi hyder yn unig weithiau ddim digon. What a goal! Dim y plant yn unig oedd yn mynd yn nerfus. Y gwlad Belg wedi bod ar y blaen drwy'r gêm, fe sgoriodd Sbaen 2 yn y 10 munud olaf. Tu ôl i fi rwan, mae rowndiau genderfynol wrthi'n cael eu chwarae, ond mae 4 tîm wedi sefyll allan yn ystod y dydd. Mae'r Almaen a Ffrainc yn chwarae'n erbyn ei gilydd o fama ar y chwith i fi. A dros yn ysgwydd ochr dde fi, mae Sbaen a Gogledd Iwerddon, 2 dîm sydd wedi curo bron iawn bob un gêm drwy gydol y dydd. Ond mae Sbaen fel arfer yn cael ei adnabod fel tîm sy'n pasio'r bel o hyd. Ond weithiau, mae'n haws jyst rhedeg yn syth. Oedd ei dipyn agosach rhwng yr Almaen a Ffrainc, gan bod nhw wedi gorfod mynd i gicio'r smotyn i benderfynu pwy oedd yn mynd i ennill. Yes! Yes, Elin. Gathon ni sgwrs rhyw 2 awr yn ôl, ac oeddech chi'n poeni bod chdi'n misio chwarae i ddechrau fe. Dwi'n gwybod bod ti'n mynd reit da, dydi? Yndi, beth sy'n newid ddigwydd? Wel, nathon ni sgorio 2-0. Da, yn y rownd genderfynol yn erbyn Gogledd Iwerddon, ddech chi. Sydd yn golygu, wrth gwrs, da chi rwan yn y ffeinal. Y tîm fel sy'n digwydd? Dwi'n meddwl allan o'n ni ennill. Ellan yw'ch chi ennill? Be da chi fel ygau? Dyn ni efo chance ennill, os da ni'n pasio pil iawn. Ar ôl gêm gyffroes iawn, da chi newydd yn drwedd i'r ffeinal ar ôl gêm cic o smotyn. Sut da chi'n teimlo? Nerfus. Nerfus? Ti'n nerfus? A da chi... A o'r dechrau fath i ni ddweud, chi gyda un gêm 12-0 gyna do. A da chi wedi ennill bron iawn bob un, bron iawn. Ond da chi'n mynd drwedd i'r ffeinal yn erbyn Sbaen, sy'n dîm da. A da chi'n meddwl bod gennych chi gyfle ennill? Ti'n meddwl, yndych? Yn bendant. Mae nhw'n meddwl bod gennych chi gyfle ennill hefyd. Roedd yna grŵp da di aros i wylio, ond i gymaru'r holl sŵn, gweiddi a chefnogi oedd yna i dimau gwahanol drwy'r rowndiau blaenorol, roedd hi'n hollol ddistaw ar gyfer y ffeinal. Mae hi'n hanner amser yn y ffeinal, a di ddim di mynd y dda iawn i Sbaen ar hyn o bryd. Dim yn unig bod nhw lawr i 9-1, ond hefyd mae hi'n 5 gol i 1 i'r Almaen. Lle ar hyn o bryd mae'n edrych fel Almaen yn mynd i creipio, ond gawn ni weld bod yna dal un hanner i fynd. Ond yn anffodus i Sbaen, nath pethau ddim gwella. Efo'r sgôr wan yn 7-1, cafodd y bwrdd cyflwyno i baratoi yn barod. Fe orffennodd y gêm yn 9-1 yn y diwedd, ac roedd Heledd Anna cyflwynydd tag ar gael i gyflwyno'r tlws i'r tîm buddigol. Felly, y tîm buddigol, yr Almaen, pen campwyr, gemau Ewrop 2016. Sut ydych chi'n teimlo? Hapus iawn. Hapus iawn. Oedd yn bach o sioc os cyn y gêm, ydych chi'n dweud bod chi'n bach yn nerfus hefyd? Oes. Be ydych chi'n boeni amdano fo? Colli. Colli. Fe yna beth da i boeni amdano fo. Ond, yn fan'na, be nath droi'r gêm i chi, dwi'n meddwl, be oedd yr ffactor bwysica'r gêm? Gweithio fel tîm. Ie, a jyst cael hwyl. Cael hwyl a gweithio fel tîm, mae hynna'n bwysig o'n bob dim da chi'n neud. O llongychadau, lle da chi'n dreid hwn ar yr ysgol an? Yn y cyntedd, reit, o pob yn gallu gweld ti bod nhw'n cyrraedd i mewn. Da iawn chi, llongychadau, reit. Diolch.